Loke cu comunidad di Aruba por verwacht di Spectrum 2025 ta un experiencia totalmente diferente. Nos ta sacando hende for di beach, for di nort, for di playa y trece nan den e desierto, e mondi mane anos ta bisa di Aruba. Villa Daimari ta un venue, ta un location cu ta presta su mes pa nos por haci un evento totalmente diferente. E ta cuminsa atardi, esey ta e prome diferencia. Nos ta cuminsa e 3 or ambos dia, diasabra y diadomingo, y pa asina pa nos bishitantenan, pa esunnan cu ta disfruta di e fiesta por disfruta di un bahada di solo bello den natura, disfrutando di dushi music, bebiendo cold drinks di Romar y disfrutando di dushi cuminda tambe di Giannis Group. E fecha lo ta e main event, lo ta 6 cu 7, pero Spectrum mes ta cuminsa dia 3 di september. 3 pa 8 di september, tur dia nos lo tin un actividad diferente. Pensa yoga retreats, pensa off-road, pensa dinners, pensa club y e main events ta bira durante weekend di 6 y 7, cu ta diasabra y diadomingo, unda cu nos lo tin un line-up completo di artista, DJ internacional y local tambe pa deleita nos bishitantenan cu dushi music electronico di diferente genero tambe. Nan por subi riba nos Instagram, Spectrum Experiences, anto eynan lo por wak tur informacion pa loke ta programa detaya di tur dia y nan por cumpra tambe e ticket. Nos tin nos website riba e link in bio, dus riba nan tambe nan lo por cumpra tur entrada combo of si nan desea di bin un dia so tambe esey por ta posibel. Comunidad di Aruba, nos ta invita boso na e prome edicion di Spectrum 2025. Verwacht cu ta hopi mas ta bin. Dus pa nos ta un orguyo pa por brinda comunidad di Aruba un evento cu ta bay eleva musica electronico riba nos isla, presentando un line-up y un experiencia totalmente diferente.